Hello guys, tini hai na hai tesa narong ni buskango video kedal tu ifeka. Ngai tini hinggang kai komo hingga ni dol, mo hingga bini ngofu. Bini i20 tabung ni model. Ani lawar, ani chan. Acha, ngai tabung kai tam khayai ang driving test kene nita. Agi rogo to mo bike rogo chalok jaya ko. Ngai tini first time chalok mone bahai rogo saimia. Tabung na dijung sekolah asuk lai tongmani. Ngai tabung salhang rek ni baga asuk tu yarung yang dong ata. Ai pono buka tong ba kisa salok na yano. Sairik jorane. Buti ong kisa sabajita hangkai sabuk jorane video no na yui tong rok. Tapi jadi subscribe kaya tong hangkai ba full support kaya subscribe kaya bell icon no sino ya kono video kaya kan notification sa kana zat amai khadi hingkai tabang kisa test khaine no bahai rok ong salogoi asa khayo ekdom serangan hema tongo saka botol botol yang nai nadi saka bubus kang wai tuma balu ko pia bin mo koyak din sigo koyak din bolte ek mas kaisa roka kana mas din mas roka kana kaya asuk din pore malaya malai mani nai kisa driving rok test ini kata anggota uti rok lo bobisot rok biar mahai nahar manok norong bye ঠিক আছে tabukhe back sakao kaina khata sabi on khaina grana tabuk hingkin naidi ani dolni bike nang salok na bagu reading sak pura pa muni suru fu bike masalok na mayoi tabuk hingke starina grana aste aste ke thang nagrana tabukhe salok nagrana nadi pura thangka ek pagri nagrana bahai ke salak narnya tini ke salok nai wai sabeno khaklab jora ke khapka jora ke salok nai bike no wai sabeno first time bike salok nai mani mohai bike no tini no pila salok nai mani test khai paikha tabuk ke nadi sobai guys tabung kan already pura surungai paikha motamuti first time salok mani ba bokaro kisa log rok mota kai bahayang kha kisa ani je video rok nai tong rok kisa comment kai sadi bahai rok kha buskango bahai ke calok na rok nang amo hai rok ta kai tabung hangkai thang sinai noko abo haita obosta kai tabo sarik bong toka ko nai ni sungoro agibo cricket dok hungtao cricket dok thungo kil kotuma simo kai tabuk hangkai sarik ni thamani bagoi ekdom sanjang thama bagoi boro kori kha joto noko thang phi kha kai tabuk ani je bike calok ni mani bukisa motamuti man hai nama tongkha successful hai nama tongkha ngai je subscribe khairok dak khadi one ke kar di am haita ya tinin video no ora no muthak resnai ঠিক আছে guys tinin video ro no yes